La preamplificación de entrada usa tubos, específicamente un par de I88CC6922. ¿Para qué sirven los tubos en el preamplificador? Añaden cuerpo y plasticidad tonal, manteniendo el control. La voz e instrumentos suenan más naturales y corpóreos, sin turbidez ni suavidad excesiva. Después de eso, una potente sección de transistores se encarga en la etapa de salida. El amplificador usa Current Dumping patentado. Una sección clase A de baja potencia controla la señal y la clase AB actúa como impulsor de corriente. Cuando necesitas una entrega seria a la carga, a volumen bajo y medio, mantienes la fidelidad y matices del clase A. Cuando se requiere ataque y potencia, entra el músculo. El amplificador se mantiene controlado, sin perder bajos ni sonar agresivo.